Aga kõigepealt alustaks sellega, et kui varasemad esinejad on kõik olnud sellised nagu väga voolava jutuga turundusinimesed, siis ma olen nagu rohkem selline koopast välja aetud nagu IT-inimene. Et ma pidin isegi endale telefonimärkmetesse oma nime kirja panema, et suures ärevuses meelest ära ei läheks. Hardi Jürgens minu nimi, tulen sellisest kohast nagu Sone. Sone on ettevõte, mille asutasime oma kolleegidega 16 aastat tagasi eesmärgiga pakkuda siis inimestele ja firmadele võimalust ennast internetis esitleda. Ja see tähendab siis eelkõige seda, et pakume siis kodulehtede majutamise võimalust, aga ühtlasi pakume ka e-posti teenuseid erinevaid. Ja täna tahaks teiega rääkida natukene e-posti pahupoolest, ehk siis fenomenist nimega spämm ja ebameeldivast segadusest, mis meil Eestis siin seoses sellega valitseb ja meile palju muret valmistab. Ma olen ise elektronposti kasutanud üle 20 aasta. See pidi olema hea, kui tuuakse välja, et oled kaua aega kasutanud. Ja valdava osa sellest pakkunud ka e-posti teenuseid. Ja ma julgen väita, et kommertseesmärgil saadetud e-posti saadab Eestis vähesel või suuremal määral masohhism. Ja kuigi kirjanduslikud šedöövrid on, näiteks 50 halli varjundit on teinud nendest kannatustest midagi fantaseerimisväärset, siis kogu lugupidamise juures Miku vastu väidan, et e-posti maailmas ei näe mitte keegi välja nagu Christian Grey. Ja nendes kannatustes, mis selles valdkonnas tegutsemine kohati esile kutsub, ei ole ka mitte midagi nagu nauditavat. Üheks selleks kannatuste põhjustajaks on kuvand, mis käib kaasas kaubandusliku e-postiga. Et tahate uskuda või mitte, aga see on umbes selline. Ja täna tahaksingi natukene rääkida sellest, et miks see kommertspost sellise kuvandi endale saanud on ja nii paljudele siis sellised ebameeldivamad sorti piinu põhjustab. Selleks on elektroonilise rämpsposti ehk spämmi ühtse definitsiooni puudumine. Nagu te teate, siis võib Eestis jagada kommerts e-postiga tegelejad 3 rühma. Esimesed 2 rühma nendest on professionaalid. Need on isikustatud kirjade saatjad ja need on hulgisõnumite edastajad, kes jälgivad rangelt seda, et nende teated jõuaksid ainult korrektselt soovi avaldanud isikuteni. Ma usun, et enamus inimesi, kes siin saalis on, kuuluvad nendesse 2 rühma ja sellele eeldusele on rajatud kogu minu edasine ettekanne. Nüüd viimase grupi moodustavad amatöörid. Need on inimesed, kes saadavad turundussõnumeid, aga saadavad neid hulgi ja isikutele, kes ei ole kirjade saamiseks korrektselt soovi avaldanud. Ja kahjuks kujundatakse avalikku arvamust e-posti turunduse kohta tihti just nende amatööride tegevuse põhjal. Isiklikult ma ei ole nende vastu absoluutselt kuri,
pigem tunnen kaasa ja seetõttu tahangi, et teie siin juures olevad professionaalid aitaksite neil endid harida. Erinevalt elukutsulistest ei ole sellised asjaarmastajad nimelt kursis valdkonnas valitseva realiteediga ja satuvad seetõttu tihti ohvriks sellistele veidikene kurikaeltele, kes panevad poolikut infot jagades neile pähe mõtteid e-posti abil teenitavast hõlptulust. Ja nii olekski kõige tähtsam teha nendele asjaarmastajatele just selgeks, et mis asi spämm on. Sest kui nemad seda ei tea, siis on neil äärmiselt lihtne üle astuda sellest hägusast piirist, mis eraldab kaubanduslikku e-posti rämpsust. Mis on spämm? Esimene mõte on see, et vaatame seadust. Mis seadus selle kohta ütleb? Seadused, mis meil kaubanduslikku e-posti käsitlevad ühel või teisel moel, suuremal või vähemal määral, on mitmeid. Selleks on näiteks võlaõigusseadus, elektroonilise side seadus, infoühiskonna teenuse seadus, isikuandmete kaitse seadus ja nad ütlevad üldjoontes umbes midagi sellist. Füüsilisele isikule võid sa oma kaubanduslikku teadaannet saata siis, kui sa oled selleks küsinud eelnevalt luba. Juriidilisele isikule võid sa kaubanduslikku teadaannet saata siis, kui sa annad talle võimaluse sellest hiljem loobuda, aga eelnevalt justkui luba küsima ei pea. Tekib vaieldamatult küsimus, et kui on võimalik kogu see seadusandlus kokku võtta 2 lausesse, siis milles üldse nagu mingi segadus on? Miks nüpeldatakse neid amatööre, kui nende kirjad jäävad tegelikult seadusandlikesse raamidesse? Põhjus on lihtne. Eesti seadused ei vasta tegelikult internetikogukonna ootustele. Kogukonna arusaam sellest, et mis on rämpspost, on märkimisväärselt erinev sellest, mis on seaduses kirjas. Aga mis siis? Miks peaks keegi üldse hoolima sellest, mida mingi anonüümne internetikogukond asjadest arvab? Eriti, kui tegemist on tegevusega, mis on seaduses lubatud. Ja riik ise ka ju aitab sellele omal moel kaasa, müües siis ettevõtete kontaktandmeid äriregistri kaudu. Aga kogukonnaga tuleb arvestada ja seda järgmistel põhjustel. Korrapidamine ongi internetis suures osas kogukonna, mitte seadusandja käes. Sest internet ületab riigi piire ja riikide seadused ähmastuvad selles piiriüleses suures võrgustikus. Ja mis kõige olulisem on see, et kogukonnas on spämm defineeritud rangemalt ja märkimisväärselt enne seda, kui see definitsioon jõudis seadustesse. Mida ütleb siis internetikogukond spämmiks või spämmi definitsiooni kohta? Internetikogukonnas vastab spämm 2 tingimusele, mis peavad olema täidetud samaaegselt. Saaja ei ole kirja saamiseks soovi avaldanud ja kiri on saadetud korraga paljudele adressaatidele. Erinevus Eesti seadusandlusega on
märkimisväärne. Kui viimane keskendus kirja sisule, eks tegu oli kommertssõnumiga ja selle saajale tegu oli siis kas eraisikuga või juriidilise isikuga, siis kogukonna definitsioonis ei ole tegelikult seal mingit vahet. Kas selle kirja saab eraisik või selle kirja saab juriidiline isik. Ja üks asi veel, millele tähelepanu pööraksin, on see, et spämm on kiri siis, kui teda saadetakse hulgi. Ja siin on võimalik parafraseerida ühte õnnetult kuulsaks saanud lauset. See, mis liigub suuretel kiirustel ja hulgakaupa, see ongi spämm. Miks on siis mingil interneti kogukonnal võim või õigus otsustada, et mis asi see spämm on? Erinevalt füüsilisest maailmast ei ole tegelikult valitsustel internetis võimumonopoli. Internet on hajus, globaalne ja selles tegutsetakse suuresti lähtuvalt eneseregulatsioonist. Internetil on isegi olemas oma sõltumatuse deklaratsioon. 20 aastat tagasi saatis John Barlow, kes on Electronic Frontier Foundationi üks asutajaid, laiali küberruumi sõltumatuse deklaratsiooni, milles sisaldus üks lihtne sõnum. Valitsused ei valitse internetis ega saa kunagi internetis valitsema. Valitsused on teisel meelel. Aga Barlow poolt kirja pandu on püsinud aktuaalsena. Sest ükstapuha, kui palju üks või teine riik proovib allutada internetti oma seadusandlusele, see ei taha nagu hästi lõppeda. Lõpptulemusena on need riigid muutunud vähemalt interneti mõistes paariariikideks. Siin head näited kohe varnast võtta oleks Hiina või Türgi. Ja erinevalt riigist on tegelikult sellel interneti kogukonnal vahendid spämmi tõkestamiseks. Ammu juba on välja mõeldud hulk vahendeid, millega seda rämpsposti blokeerida ja millega siis nii-öelda süüdlaseid karistada. Need on, paljudega on siin olijad ka kokku puutunud. Need on siis IP-võrkude, domeeninimede, IP-aadresside, ettevõtete, ettevõtjate andmebaasid. Need on erinevad analüütilised vahendid. Need on elektronposti protokolli korrektset täitmist analüüsivad vahendid ja nii edasi, nii edasi. Kõiki neid vahendeid arendab see sama hajus rahvusvaheline võrgustik inimestest, kes on võtnud endale siis muude ülesannete kõrval missiooniks spämmiga võitlemise. Ja need loodud vahendid on efektiivsed ja nende poolt karistatud saamine ei ole kuigi meeldiv. See pilt mu selja taga, see Soldiers of Odin, ei ole ka päris juhuslikult valitud, sellepärast et selliste isehakanud kättemaksjatena kujutavad meelsasti neid sammu spämmi vastu tegutsejaid mõned nende oponendid. Ja ühtlasi on just see Soome lipp seal aktuaalne seetõttu, et e-residentsuse kiiluvees sattus nüüd Eestisse tegutsema üks, ma julgeks väita, Põhjamaade üks aktiivsemaid rämpsposti vastu võitlejaid. Ja tulemuseks on see, et ta on nüüd äriregistris
ettevõtte kontaktisik. See tähendab seda, et kui nüüd kellelgi peaks tekkima mõte osta äriregistrist kontaktandmed, siis saadakse sellega kaasa selline väike käomuna, selle inimese e-posti aadress. Ja kui saadetakse nendele kontaktidele kiri, siis läheb see otse spam-house'i, spam-koppi ja teistesse sellistesse mustadesse nimekirjadesse sisse. Kumb siis ülimuslik on praeguse hetke seisuga? Kas interneti definitsioon spämmist või seaduse definitsioon spämmist? Kui ühes riigis kehtib korraga leebe seadusandlus ja selle üle ei tehta just erilist järelevalvet ja samal ajal eksisteerib kirjutamata seadus, mille üle tehakse järelevalvet, siis meil tuleb arvesse võtta pigem seda viimast. Sest kogukonna poolt kehtestatud piirangute eitamine või eiramine on iseenda petmine. Suuresti üheks põhjuseks on see, et tegemist on, elektronposti näol on tegemist rahvusvahelise kommunikatsioonikanaliga. Ja võtame näiteks Google'i. Gmail ei hakka kunagi tegema oma rämpsposti filtritesse mingeid erandeid Eesti juriidilistele isikutele. Kui saabunud kiri vastab Gmailis rämpsposti definitsioonile, siis pannakse see kiri rämpsposti kausta sõltumata sellest, et kas see Gmaili postkast nüüd kuulus Eesti juriidilisele isikule või kuulus see Eesti eraisikule. Keegi ei hakka vaevuma seda vahet tegema. Samamoodi needsamad spam-house, spam-kopp ja ka Gmail. Nad kõik võimaldavad raporteerida kirju rämpspostina. Ja mitte ükski nendest ei võta Eesti juriidilistelt isikutelt ära võimalust kirju rämpspostiks raporteerida. Jah, see kiri, mille nad said, võis olla korrektselt vormistatud, seal võis olla see nii-öelda tulevastest pakkumistest loobumise link, seal võis olla kõik need atribuudid olemas, aga kui selle kirja saaja, hoolimata sellest, et ta on juriidilise isiku kontakt, otsustab, et ta tahab selle kirja raporteerida spam-koppi või spam-house'i, siis ta teeb seda. Ja seda võimalust ei võta talt mitte keegi ära. Ja kui me nüüd oleme päris ausad, siis ka kodumaised teenusepakkujad tegelikult suuresti lähtuvad selle rämpsposti defineerimisel sellest kogukonna definitsioonist, mis on siis teistsugune seadusandlikust definitsioonist. Sellepärast, et teenusepakkujad ei tegutse vaakumis. Teenusepakkujatel Eesti mastaapide juures ei ole muud võimalust, kui omada rämpsposti filtreerimiseks rahvusvahelisi partnereid, neid samu spam-koppe ja spam-house'e, mis tähendab seda, et kui rahvusvaheliselt defineeritakse kiri kui rämpspost, siis lõpptulemus on see, et see
definitsioon jõuab ka Eestis asuvate e-posti serveriteni. Lihtne oleks öelda, aga et keelame siis ära Eesti teenusepakkujatel näiteks rahvusvaheliste reeglite kasutamise või siis selle internetikogukonna definitsiooni kasutamise. Aga kahjuks ei ole see ka võimalik, sest need definitsioonid on efektiivsed ja neid definitsioone tegelikult nende samade teenusepakkujate kliendid on asunud juba nii-öelda ootama vaikimisi. Kui me võtaksime selle rahvusvahelises Rämpsposti definitsiooni ära, siis tulemuseks oleks see, et väga paljud klientidest viiksid oma asjad Gmaili, sellepärast et seal püsivad nende postkastid puhtamana. Seega, tahame me seda või mitte, siis kogukonna reeglid on praegusel hetkel reaalsuses seadusest üle. Kui nüüd sellest minu põgusast ettekandest midagi kaasa võtta, siis üks asi on seesama hoiatus sellest, et seda kaubandusliku e-posti valdkonda kipuvad täna need amatöörid defineerima. Ma ei saa üle ega ümber sellest, et kui ma räägin inimestega võimalustest, mis on seotud e-posti turundusega, kui ma räägin koostööpartneritega, kui ma räägin kolleegidega, siis kui hakata rääkima e-posti turundusest, siis paratamatult käib sellega kaasas nii-öelda spämmeri stigma. Et kui sa tahad saada toredat, vahvat klienti endale ja hakkad rääkima sellest, et see klient näiteks tahab saada, ma ei tea, 100 IP aadressi või 500 IP aadressi, sellepärast, et tal on vaja saata e-posti, siis koheselt tuleb taganttoast suur kirves selga, ütleb, et ei, sellist klienti me ei saa vastu võtta, sellepärast, et vastasel juhul me oleme kohe ise mustas nimekirjas. Ehk siis sellest kuvandist oleks vaja kuidagi lahti saada. Muul moel minu arvates sellest kuvandist lahti ei saa, kui neid samu nii-öelda amatööre tuleb siis harida. Neid tuleb õpetada olema skeptilised selles suhtes, mida neile räägitakse e-posti turunduse kohta, selle võimaluste kohta ja seletada neile ära need riskid ja ohud, mis sellega kaasneda võivad just tänu sellele spämmi või rämpsposti topeltdefinitsioonile. Üks definitsioon, mis on seaduses ja teine definitsioon, mis siis kehtib laiemas maailmas või selles internetikogukonnas. Ja see tähendab rohkelt tööd nende jaoks. See tähendab võib-olla rohkem tööd, kui inimesed on harjunud nii-öelda mõtlema või eeldama, aga ma usun, et pikas perspektiivis see tasub ennast ära ja selle valdkonna maine saab siiski natukene paremaks. Ma suutsin oma ettekande suhteliselt kiiresti ühele poole saada
olen avatud küsimustele. Ma tabasin saalist nii mõistvaid naeratusi kui ka altkulmu pilke. Nii et olete teretulnud küsima praktikult asju, mis teid vaevata võivad. Nõndaks, kas on... kohe hakkame pihta. Ma kirjutasin küsimused üles, aga ei saagi küsida. Küsiks liialt üldhuvi mõttes, milline meie naaberriikides on olukord võrreldes selle sama loole, mida sa just kuvasid ette Eesti kohta, kas Lätis, Rootsis, Venemaal on nagu väga teistmoodi see asi? Läti, Rootsi, Venemaaga ma nii väga kursis ei ole. Ma olen rohkem kursis Soomega. Soomega on see sarnane mure nagu meil. Soomes on seadusandlus on tegelikult märkimisväärselt rangem, kui meil on. Seal on see nii-öelda kontaktandmete valdaja kohustus pidada neid kontaktandmeid aktuaalsetena, oluliselt selgemalt määratletud. Ehk siis, et põhimõtteliselt, kui sul on mingi kliendibaas, siis sa pead nagu pidevalt tegelema selle due diligence'iga, et veenduda, et need andmed, mis seal on, oleksid värsked ja ei oleks näiteks saanud vahepeal muutuda nii-öelda eraisiku kontaktandmeteks. Samas, nad on ise hädas ka selle asjaga, et erinevatest, pooleldi siis riiklikest allikatest on võimalik kontaktandmeid osta ja samamoodi loob see siis mingi sellise nagu kuvandi sellest, et kui ma olen need aadressid olen ostnud, et siis mul on õigus nendele aadressidele ka kirju saata, sest jumala eest, miks te neid mulle müüte siis? Aga jah, selle juures mulle endale nagu selles mõttes sümpatiseerib MailChimpi definitsioon või MailChimpi määratlus ostetud aadresside kohta. Seal on see asi väga lihtsalt ja lühidalt kokku paika pandud. Kui sa oled selle ostnud, siis sa ei tohi neid kasutada. Kui sa oled ostnud mingid aadressid selleks, et neid MailChimpi kaudu laiali saata, siis sa seda tegelikult teha ei tohi. Veel? Võttis vaikseks. Nii, kõik on ostnud järelikult. Jah. Sa korraks mainisid neid spämmi tunnuseid ka. On sul mingi 5 põhitunnust näiteks välja tuua või? Ei. Aga mille järgi Gmail need issand, kui teaks, siis minu eelarve oleks selline, et ma ei peaks siin etlemas käima. Aga ütleme, kui me räägime konkreetselt Gmailist, siis Gmaili puhul on see asi, et Gmail on viimasel ajal hakanud pöörama äärmiselt palju tähelepanu tehnilistele nüanssidele. Ehk siis kirjade allika krüptograafilisele kinnitusele, kirjade liikumise krüptograafiliselt ütleme siis konfidentsiaalsusele ja terviklikkusele. Nii et võib-olla ma ei ütle seda, et mille alusel täna need kirjad seal filtreeritud saavad, aga ma ütleks, et e-posti liiklusest nii-öelda see homne päev on seotud tegelikult sellega, et nende kirjade allikas peab siis olema mitte enam kuidagi lõdvalt
kinnitatud, et ma panen from aadressile kirja, et noh, et see kiri nüüd tuleb kaubamajast või et noh, et see kiri nüüd tuleb kuskilt, ma ei tea, Rocca al Mare keskusest või mis iganes. Vaid tulevik on minu vaatest selline, et see kiri peab olema ka signeeritud krüptograafiliselt selliselt, mis võimaldab siis Google'il kindlaks teha, et see kiri tuli kaubamajast või see kiri tuli Rocca al Marest. Ja see kanal, mille kaudu see kiri siis sinna Gmaili jõuab, et see kanal on samuti olnud nii-öelda turvaline. Ja noh, soovitan soojalt sel teemal lugeda Google'i enda blogisid. Äärmiselt tänuväärne allikas selle informatsiooni saamiseks. Ja soovitan veel ühte blogi. Kas ta oli Word of the Wise või Word to the Wise, on üks nii-öelda email deliverability spetsialist, kelle blogi soovitan jälgida, kui tahate nagu teada saada, et, noh, et mis on nagu nii-öelda tuleviku teemad. Hea näide eelmisest nädalast. Ma ei tea, kas te olete tähele pannud, aga Google'is on nüüd selline väike feature, et kui te saadate Gmailist kirja, siis kuvatakse to aadressi kõrval kuvatakse lahtist punast lukumärki või siis ei kuvata mitte midagi. Lahtine punane lukumärk tähendab seda, et kirja vastuvõtjaga suheldakse üle krüpteerimata kanali. Google ei tee midagi juhuslikult. Kui see märk sinna nüüd täna tekkis, siis see tähendab seda, et see on tulevikus oluliselt suurema kaaluga nii-öelda tunnus kui täna. Et tulevikus hakkab see tähistama midagi palju enamat. 9. veebruar tekkis see sinna ja effective immediately. Et see juba on kasutusel. Millest kas te isegi ei pakkunud, et kustuta see kontakt ära, siis see on ohtlik? Ma ise seda ei ole veel näinud, aga küll ma olen näinud seda, et, noh, et kui ma nüüd võtan nagu Eesti adressaadid, siis valdav enamus näitab täna punast seda lukku, lahtist lukku. Tegid ettekande lühikesed, aga rääkisid pikalt. Jah. Mul on tegelikult 3, kui sa saaksid kiiremi vastata, siis ma saaks 3 küsimust esitada. Kas sa tead ka suurusjärgus, et kui palju liigub täna Zone'i kaudu turundusliku kirju versus tavalise kirju? Valdav enamus on ikkagi nii-öelda inimeselt inimesele kommunikatsioon. Et väiksemal määral liigub siis sellist vähemamahulist turunduskommunikatsiooni, mis käib näiteks meie enda selle postiloendi haldurist läbi. Aga noh, kõige suurem turundusliku kommunikatsiooni maht käib läbi Mailbo. Muidu öeldakse, et on 95% tegelikult kogu meililiiklusest on spämm, aga Zone on suutnud ennast hoida piisavalt puhtana. Noh, selles mõttes, et ütleme siis niimoodi, et 95% ühenduse võttudest e-posti serveritega jäävad ukse taha. Aga seda ma ei liigitaks kaubanduslikuks ega turunduslikuks e-postiks, see on back chatter. Ehk siis, et selline hall virvendus, mis on internetis kogu aeg taustal ja selle hulka kuuluvad siis igasugused Nigeeria kirjad ja Viagra reklaamid ja viiruste kirjad ja muud sellised. Noh, seda on loomulikult tohutult. Aga seda on niivõrd tohutult, et, noh, et ega sellele enam nagu suurt tähelepanu keegi ei pööragi, et, noh, et ta jääb sinna ukse taha. Kas Zone'il on täna kasutusel mingisugune karmim reegel, kui seda on näiteks Gmailil või Outlookil? Kas te teate? Ei. Me oleme selles mõttes nagu suhteliselt liberaalsed võrreldes paljudega. Ja pigem üritame hoida nagu seda joont, et me märgistame, et noh, meil on
nagu paljud teavad, Spam Assassin on kasutusel, seal on see süsteem on selline, et et kiri märgistatakse ja siis lastakse ikkagi läbi. Grey-listing ühesõnaga. Grey-listing on enne seda. Aga see tähendab seda, et kirjale antakse mingid punktid ja kirja nii-öelda reputatsioon kujuneb siis nende punktide alusel. Karmim on see, kui on nii-öelda konkreetne blacklist. Ehk siis, et kiri tuleb, läheb, vaadatakse, võrreldakse mingite andmetega ja läheb kohe siis vasakule. Tõnu Saamuli blacklistiga olete ka kuidagi see mõttes nagu igapäevaselt loomulikult seotud? Seotud. Seda just mitte, aga me saame väga palju raporteid loomulikult Tõnu käest, Tõnu kolleegide käest ja teiste teenusepakkujate käest ja siis ka rahvusvaheliselt. Ja viimane küsimus, kas ja kuidas Sõun oma spämmerist klienti karistab? Pitsaga või ilma? Üldiselt on sellega selline keeruline lugu, sellepärast, et meie käes ei ole tegelikult nagu nüüd tohutult palju neid mõjutusvahendeid. Mida me saame teha, on see, et kas siis nii-öelda takistada oma teenuse tarbimist, ehk siis et blokeerida siis kirjade liiklust. Aga viimasel ajal me oleme sellest ütleme, võib-olla pigem üritanud seda tagaplaanil hoida ja läinud sammukese edasi sellele ja lihtsalt asunud paluma teatud inimestel, et võib-olla te vahetaksite siis ikkagi teenusepakkujad. Sest mure on tõsine. Kui meid pannakse nagu sisuliselt sellist spetsialistide poolt valiku ette, et kas takistatud on 130–140 000 e-posti kasutaja kirjavahetus või siis me majutame inimest, keda siis rahvusvaheliselt defineeritakse kui spämmerit, siis me oleme nii-öelda haamri ja alasi vahel või siis nagu inglise keeles between rock and the hard place. Siis tuleb võtta leping välja ja teha valik. Nii, aga me täname sind selle esinemise eest. Aplaus. Ja väike meenutus sulle ka sellest tänasest pingutusest. Jah.